Ассаламу алейкум. Со Аулбеков Ӏелам Солт ву. Хьан суна уллехь Ӏаш верг сан кӀант ву, Аулбеков Ризван. Ткъа вешин кӀант ву, Аулбеков Тимур. Иза коьртана дика а вац. И лартӀа вало гӀерташ, и иман чу вало гӀерташ лаьлла, но вогӀуш ца хилча, кхин цунна догӀма ала а ца хилла. Иштта дӀасакъаьстинера тхо. И Тимура любой хӀума дийр долуш ву-кх. Шен малам ваьлчахьана. ТӀаккха и бахьанехь а, цо зудийна аьлла, Следственный комитетехь возбудили уголовное дело, со а тӀе а кхайкхина, соьга а хаьттарш дина цигахь. ТӀаккха тахана шена уголовное дело возбудить дича, ведда Европе дӀавахана, масийтта бутт хьалха тохка. Ведда дӀавахана, хӀинца цигара телефон ца эцнаш, со а хьийза ву цо, тӀаккха Ӏедалега а, махкахошка а ала хӀума дара сан. Цо дуьйцучунна цхьа а хӀума тидаме ма лацахьара аша. Цо дуьйцург цхьа а дош дац. И любой хӀума дийр долуш а ву, туьтуш буттуш а ву. ТӀаккха шен малам хилчахьана хӀун а дийр долуш ву-кх. ТӀаккха хӀинца лет 15 примерно дӀадаьлла, тхоьца гергарло лелош воцу. Диканехь а вац, вонехь а вац, цхьанна хӀума меттехь а вац. ТӀаккха иштта Ӏедалега а, халкъе а, махкахошка а ала и дара-кх сан. Цо дуьйцург цхьа а тидаме ма лацахьара аша. Цо хӀун даьлла ца хаьа, и хӀун а дийр долуш ву-кх. ХӀун а дийр долуш ву-кх. ТӀаккха иштта хьал ду-кх. Телефон эцча хӀинца шен цунца кхоьчна а дуьтур дац ша, шен заявлени делла болу. ТӀаккха Ӏедална а дуьтур дац ша. Ӏедало хӀун дина-м ца хаьа суна цунна. ХӀара баьхке хилча, тӀекхайкхар Ӏедал баьхка хир бу-кх. ХӀокхуьнгара цхьа ледарло яьлча, тӀесаца стаг караво-кх цунна. Иштта адекватный вац-кх, одним словом, хӀун а дийр долуш ву-кх. Иштта и ала лаьара-кх суна. Оха тхан дас ма-аллара, тахана Ӏуьйранна телефон тоьхна цо, тхан дега дона, со юха а волуш. Ша хӀокху цӀахь дона, шен хӀусамнана йийра. ТӀаккха Ӏедало тӀекхайкхар, хьо Ӏедале бехк болуш санна кхоийна йолу зуда дона, хьо Ӏедало тӀекхайкхар, ша мел дерг дона, ша марха доккхур ду, Ӏедална а марха доккхур ду, тунцхошна а марха доккхур ду бохуш дона. Къамелаш дина цо тхан дега дона. Веза а веш дона, тӀе мохь а хьоьхуш. Соьга а дина цо и къамел. Таханлерчу дийнахь тхоьца гергарло лелош стаг вац и. Наркоман вуй, молуш вуй, шен каялларг хьан деш вуй, тӀаккха хӀун а хьан дийр долуш стаг вуй, стаг тӀехь вуьйр волуш стаг вуй, хӀокху махкахошка дехар дара, Ӏедалега а дехар дара, цо дуьйцучунах ца тешар. Теша мегар долуш стаг вац и, пуьташ буьтуш стаг вуй.